Msye, madanm, manmzel, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Sanmdi le 27 Zen. Nou a konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, gouvernman Lenn i donn gard lakot Sesel en nouvo bato swivan vizit deta Premye Minis Endyen Narendra Modi. Zisteman, Premye Minis Modi, ki envite doner pour selebrasyon 50 an lendepandans, ti ariv Sesel ozordi apremidi. Osi dan bilten tanto, dan Expo Zibile, Departman Lagrikiltir profite pour montre devlopman ki'n annan dan sekter agrikol. Bilten an detay aprezan, gard lakot Sesel in resevwar en nouvo bato ki apel Lespoir, sa i en donasyon gouvernman Lenn. E sa bato e plizyer lezot donasyon i koensid avek vizit deta Premye Minis Endyen Narendra Modi, pardon, ki osi envite doner parad ki pou fer demen alokazyon 50yenm laniverser lendepandans Sesel. Bato Lespoir i en bato modern e gran vites ki'n ganny konstri dan Lenn. Sa bato i mezir 51 met longer e i annan en vites ziska 27 nen. E son loperasyon i kapab kouver 1500 mil notik. In bati prensipalman pour fer patrol dan zonn eksklizif ekonomik e konbat kont piratri. Bato Lespoir i aprezan pli gran bato dan sa set bato ki baz gard lakot i annan e kapab pran 42 dimoun. Premye Minis Modi ti ofisyelman prezant en replika sa bato avek Dokter Patrick Herminie. Minis pour Zafer Etranzer e Dyaspora, Anbasader Barry Faure, ti dir en mo lapresyasyon pour gouvernman Lenn pour sa bann donasyon. On behalf of the government and the people of Seychelles, I wish to express our sincere gratitude to you and through you to the government and people of the Republic of India for the generous donations being handed over today, namely the Fast Attack Craft SCGS L'Espoir, multipurpose vehicles, Laser class sailing boats, ambulances, as well as consignments of cement and grain. Prime Minister Modi, the people of Seychelles are very thankful to you. The donations we receive today are a testament to the enduring friendship, cooperation, and goodwill that have long characterized the relationship between our two countries. Together, these donations will make a meaningful contribution to key sectors including food security, healthcare, infrastructure development, and maritime security. Lo son kote, Prezidan Herminie ti prezant Premye Minis Modi en portre Lespoir konman en pti tokenn. Le de sef deta ti apre fer en pti letour lo bato e apre tir en portre souvenir avek bann manm lekipaz. Avan sa donasyon bato Lespoir, Premye Minis Lenn ansanm ek son delegasyon ti plant en pye kokodmer e osi vizit zarden botanik. Premye vizit Premye Minis Lenn, Narendra Modi, ti kot zarden botanik. Akonpannyen avek Prezidan Patrick Herminie, Premye Minis Modi ti al kot Park Torti, kot la i ti ganny lenformasyon lo zarden botanik lo bann torti zean. Anmenmtan, i ti profite pour donn manze torti. Sa ti swiv par en pti leksplikasyon lo kokodemer. About 13 to 15 kilo, but we've had nut weighing up to 25 to 30 kilos. What is the use of it? It mostly now it's like one of our keystone species in Seychelles, like only found in Seychelles. And in the Vallée de Mai, the tree, it's very important for the black power. Any nutritional value? In the past, they used to consume it, but nowadays it's, They don't consume it. Yes, yes. But you see that it's a powerful aphrodisiac. Parey tradisyon, tou bann sef deta ek sef gouvernman ki vizit Sesel i plant kokodemer dan zarden botanik. E sa ti osi leka pour Premye Minis Modi. Anfet, Premye Minis Narendra Modi ti ariv dan pei apremidi e ti ganny ofisyelman akeyir lo son larive lo erport par Prezidan Dokter Patrick Herminie avek en delegasyon o nivo. Avyon Premye Minis Modi ti ariv en pti pe pli boner ki ti'n prevwar. Apre ki ti'n debarke dan avyon e ganny akeyir par Prezidan Herminie, Elia Leopold, sorti lekol Cascade, ti prezant li avek en bouke fler pour akeyir li. Apre en pti konversasyon avek Elia, Prezidan Herminie ti diriz Premye Minis Modi lo podyonm, kot lim nasyonal Lenn, swivi par lim nasyonal Sesel ti zwe. Minis Modi ti ganny envite pour enspekte gard doner. Apre sa, Prezidan Herminie ti entrodwir son delegasyon avek Premye Minis Modi. E Premye Minis Modi ti fer parey avek son delegasyon. Le de dirizan ti swiv en ladans tradisyonnel Seselwa e osi enn tradisyonnel Kutch Gujarat, rezyon kot Premye Minis Modi i sorti. Msye Narendra Modi ti sermante konman Premye Minis Endyen pour en trwazyenm manda le 9 Zen 2024. Nou a rapel ki pa premye fwa ki Premye Minis Narendra Modi fer en vizit deta Sesel. I ti vini pour premye fwa an Mars 2015 konman en parti en tourne ki i ti pe fer dan Losean Endyen, kot i ti osi vizit Moris e Sri Lanka. Pour son vizit isi, Premye Minis Modi pou rann en vizit kourtwazi Prezidan Herminie State House, kot le de dirizan pou fer bann kozri o nivo avek bi ranforsi korperasyon bilateral ant le de pei. Zis pour rapel ou ki Premye Minis Lenn Narendra Modi i enn parmi bann envite doner pour selebrasyon 50 an lendepandans Sesel. E dan kad son vizit deta Sesel, Premye Minis Narendra Modi pou osi adres Lasanble Nasyonal demen dan en sesyon spesyal. E sa sesyon pou konmans 2h30 apremidi. Son ladres pou an direk lo SBC 2, Radio Sesel e YouTube Lasanble Nasyonal. Expo Zibile ki pe fer kot Konpleks Sportif Roche Caiman in antre dan son dezyenm zour e i pe kontinyen atir en gran nonm dimoun. Bomaten, lekip SBC ti vizit plizyer stall laba. I osi annan serten dimoun ki ti vizit studio SBC kot sa expo e zot in koz lo zot prodwi oubyen pour pas serten mesaz. Nou pou vin lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten, me nou en lot size touzour konsernan sa expo. E dan sa expo, Departman Lagrikiltir in profite pour zot montre devlopman ki annan dan sekter agrikol pour ankouraz bann zenn pour pran en karyer dan sa profesyon. Lanbyans pour sa dezyenm zour Expo Zibile pe al ase byen e dimoun pe kontinyelman desann e rod lenformasyon pour konn pli byen ki mannyer pour prodwi bann plant. Enn bann keksoz ki atir plis Seselwa dan ekspozisyon, se bann fri ek legim ki bann fermye i prodwi e vin vann avek piblik. Sak lannen, bokou Seselwa i profit sa lokazyon pour zot vin aste bann plant, pour zot kapab zot osi rekolte. Nou ti ganny sa sans pour aprann en pe plis bann nouvo sanzman ki Sant Profesyonnel SIA pe vin avek a lavenir e ki zot konsidere anmennen pour ankouraz bann zenn ki deside pran en karyer dan lagrikiltir ouswa ortikiltir. Parey la ou pe war, nou pe demontre en pe nou bann evolution of SIA. Parey ou pou war la, nou annan SIA from the past, ki mannyer en pe lenstitisyon ti ete from the past. Apre from in the present, ki bann devlopman ki pe annan, ki bann, in terms of lagrikiltir, menm ortikiltir, parey la nou annan en nursery ki pe ganny konstri at the present, en tropical nursery. E osi nou annan nou lab, en aquarium lab from Grand Anse, ki manrmay pou kapab fer bann resers ladan. E ti osi annan bann seksyon dan lagrikiltir ki ti pe eksplik dimoun ki mannyer pour zot fer laplikasyon pour anrezistre pour ganny en bout later lagrikiltir, e osi eksplik manm piblik ki anvizaze plant dan lakour lo fason ki zot pou fer pour kapab vin pli byen. Premyerman, zot pou bezwen fer en let, mete dan sa let konmkwa zot pe apply pour bout later lagrikiltir. Apre, then, zot ganny de trwa form pour zot ranpli. Sa bann form i ganny vet avan, si zot pas sa staz, zot ganny envite pour vin en interview. Prezan dan sa interview, i annan bann manm panel ki sorti dan diferan seksyon dan lagrikiltir. Nou demann zot kestyon dapre kriter ki nou servi. Si zot pas or pa pas, still nou ekrir zot, nou fer zot konnen. Nou la, akoz bokou dimoun i kontan demann nou pestisid, par egzanp, en. Tou dimoun i demann nou, mon bezwen pwazon. Mwan, mon'n vin la ozordi pour nou montre zot pour dir, pour ou kapab handle pwazon, ou bezwen en sertifika. Ou bezwen met bann lekipman ki proteze, ki ou konnen pour dir, ou pa kapab zis ale handle epi spray li nenport ki landrwa. So, nou'n vin isi avek en bi pour nou eksplik fermye e piblik an zeneral kwa ki nou bezwen fer pour protez zot lekor. En landrwa ki bann zanfan e menm paran in war fasinan, se ti sa bann gro masin ki UCPS i servi e ki zot in met dan sa expo. En travayer sa lakonpannyen i dir nou en pe ki mannyer i war sa levennman pe ale avek sa bann zanfan ki pe vin tir portre. Si mwan, bann zanfan i vreman eksitan e tre byen kontan, sirtou ler zot in war sa bann masin ki UCPS i operate, zot vreman kontan pour vin tir en pti portre ladan. So, nou la, nou pe donn zot sa loportinite pour tir en pti portre, gard en pti souvenir. Nou annan nou 80 tonn T-Rex crane parey ou war, apre nou annan larestan sa bann masin osi ki bann excavator ki en ta dimoun i rent avek nou pour zot fer zot bann travay avek. An kitan sa bout, nou ti kapab ganny en avangou avek bann vander e vandez fri, legim, konfitir ek plant. Lavant i bon. Yer lavant pa ti bon, ti slow. Mon mazinen kekfwa dimoun ti pe travay, selman ozordi i bon. Lannen pase ti pli top. Konmsi nou pozisyon kot nou ti ete anba laba, nou ti pli top konmsi. La zot in met nou la anler, dimoun i en pti pe per, apre transpor, zot konplent ek nou, zot pa kapab antre pour pran keksoz. Konpran mwan? Well, lavant li menm li pe bouze. Selman expo li menm li, i annan ase keksoz, ase varyete nou war. Selman lo kote deryer la, kot lagrikiltir, i mank en pe entertainment. Nou pe vann bann plan fri avek manm piblik. Nou annan en pe varyete plan fri, nou annan parey serimolia, nou annan bigarad, nou annan zoranz, lapofin, nou annan mandarin, passion fruit, zavoka, nou annan zamalak, ponm lokal. Pour bann dimoun ki'n vin partisip dan sa expo, zot war ki i enn ki ranpli avek varyete keksoz pour sa lannen e ki lavant in al pli byen konpare avek lezot lannen oparavan. E parey mon'n anonse pli boner, expo in antre dan son dezyenm zour kot Konpleks Sportif Roche Caiman, en expo Zibile ki'n atir en gran nonm dimoun e SBC in fer en pti pe letour bomaten pour vwar en pti pe bann stall ki annan laba. E i annan dimoun osi ki'n montre bokou lentere dan studio, ki'n vizit studio SBC kot sa expo. Ver 10 er bomaten, ti deza annan bokou mouvman kot Expo Zibile ki ranpli avek en gran varyete stall, ki swa pour bann endividi ou biznes prive, bann gran lakonpannyen e osi bann lenstitisyon piblik. Zot bann landrwa kot ou kapab aste serten prodwi ou servis, oubyen senpleman pase pour al rod en pti lenformasyon. Lo kote bomaten, bokou dimoun ti konsantre kot seksyon lagrikiltir. Laba, apard en gran varyete plant ek legim, osi byen ki serten manzay ki ti an vant, ti osi annan bokou latraksyon otour en varyete volay ek zannimo laferm. En lot lespes ki'n sirman atir bokou dimoun, ti bann pti torti zean. Enn bann lespes andemik Sesel ki asosye avek Aldabra, enn nou patrimwann mondyal UNESCO. E touzour ler nou pe koz andemik, i annan stall Lotorite Park ek Zarden, SPGA, ki pe vann en gran varyete kokodmer. En lot lespes andemik pour Sesel, ki osi asosye avek Vallée de Mai, en lot nou patrimwann mondyal UNESCO. Autoland, ki son stall i kot NSC Hall, ti pe fer promosyon en varyete veikil hybrid e elektronik, e i pe osi ofer pri redwir pour dimoun ki aste sa bann transpor dan en serten dele letan. Me dan tou sa bann fanfar komers otour 50yenm laniverser lendepandans nou zoli pei, i annan serten dimoun ki reste tre vizilan an sa ki konsern nou byennet ek proteksyon nou lanvironnman. Parmi se Madanm Marie-Thérèse Purvis, en defanser lanvironnman e aktivis S4S, Sustainability for Seychelles, touzour avek son bann mo kosyon. Laranzman i tre enteresan, sa, sirtou lo kote the agro stalls, lot kote laba, mon partikilyerman enterese dan bann agro products, et cetera. Me malerezman, sa ki mon vwar dan tou sa bann stalls, bann dimoun pe servi single use plastic, sa bann sak plastik ki ou ganny donnen pour met ou keksoz ladan zis en fwa. Menm i annan letan ki ou pa ni bezwen sak plastik pour met en pti lanmen bannann ladan, par egzanp, dimoun i donn ou enn. E apre ki arive avek, i met dan bin, apre i al dan landfill, apre nou problenm plastik i kontinyen. E sa en keksoz ki petet ti'n devret ganny konsidere dan lorganizasyon. Akoz vreman, vreman, i en kantite, en kantite. E ler nou al fer shopping koumsa, nou kapab anmenn nou prop sak. Akoz nou konnen plastik i pa bon pour nou lasante, i pa bon pour lanvironnman. Kantite, kantite, de milye paviyon ki'n ganny mete partou, byen zoli, wi. Me tousala i fer avek nilon. E nilon i alabaz plastik. E lo airport i annan bann gran, 1 met edmi larzer, sa fer avek plastik totalman, polythene. Me kot pou ale apre? E touzour konsernan lavenir, i annan lakonpannyen teknolozi Space 95 ki pe fet son 30yenm laniverser sa lannen. E si ou pas kot son stall, i kapab anmenn ou 30 an dan lavenir. E nou app ki sipoze kapab montre ou, pour fer dimoun ki'n vini, e zot pe dir nou, sa i parey mon manman, sa i parey mon papa, nou konnen nou happy, bon. Ou kapab war akoz i parey zot fanmir, zot paran. So mon ti a kontan envit tou dimoun pour vini, pour vin look at their future, i totalman free of charge. Nou pa pe sarze, me selman si par kont ou ti a kontan, ou kapab pran QR code, ou met lo telefonn ou, share lo Instagram, Facebook, whatever ou servi. Me si par kont ou ti a kontan en souvenir fizik, nou pe print li lo en photo paper, e la pour 25 roupi, ou kapab gard li, met dan ou album, e ou a prouve si vre dan 30 an ou vreman ou look koumsa. There you are. Parey mon granmanman. I parey, non? Parey mon granmanman. I parey, be la, la. Nou ti a kontan dir dimoun bonn fet lendepandans, OK? E nou pandan sa 30 an, nou'n kontribye nou par. Par egzanp, si zot mazin internet, nou ki ti fer vin internet dan Sesel, apepre, almost la, 25 an pase, almost 25 an pase, ti fer vin premye, apel Atlas sa letan, ti anba kot nou, en pti landrwa, nou ti mazinen. Apre sa, pandan COVID, nou ti kontribye, nou ki ti fer sa app ki tou dimoun ti servi pour fer contact tracing. OK, sa bann keksoz ki nou fer konman en lakonpannyen, zeneralman. Selman mon ti a kontan swet tou dimoun bonn fet 50 an, akoz sa i en gro lokazyon pour nou. STC, PUC, Fondasyon Zil Sesel, SIF, Lakademi Tourizm Sesel, STA, e Departman Lagrikiltir i osi la parmi sa gran varyete stall dan sa expo. Bilten i kontinyen. Aktivite prensipal dan kad selebrasyon 50 an lendepandans Sesel lo Zil Pros in konmanse ozordi avek en louvertir ofisyel Expo Zibile pour Zil Pros. Pandan sa seremoni, listwar Sesel ti ganny trase atraver bann sanson patriyotik, ladans e osi leksperyans letan lontan. Ganyan Pti Prenses Lendepandans, en konpetisyon ki ti fer yer swar dan distrik Baie Ste Anne Praslin, ek son bann kanmarad ti fer en prezantasyon e ganyan konpetisyon The Great Battle for the Crown, Abdel Assari, ti sant lim nasyonal Sesel. Apre sa parti ofisyel, ti annan lavant fri, legim e osi lavyann. E Minis pour Gouvernman Lokal ek Zil Pros, Evelyn Rose, i dir ki bann dimoun par deryer bann prodwi dan Expo Zibile Zil Pros in fer en travay eksepsyonnel e en gran kontribisyon anver devlopman pei dan sa dernyen 50 an. Sa expo i montre bann talan eksepsyonnel, inovasyon ek lakonplisman pep Praslin e La Digue. I demontre ki mannyer lagrikiltir, lapes, ortikiltir ek pti lantreprenarya i kontinyen zwe en rol esansyel pour soutenir lavi toulezour, ranforsi sekirite alimanter e promot en krwasans ekonomik dirab. Listwar devlopman Sesel pa kapab ganny rakonte san rekonnet kontribisyon nou sekter agrikol ek sa bann zenerasyon fermye ki'n travay sanses pour nouri nou nasyon. Ozordi, Anmezir ki nou vizit sa lekspozisyon, nou pou temwanny rezilta sa dedikasyon. E bann dimoun ki nou lekip in koz avek, in koz lo bann zannimo, bann plant e osi latmosfer kot sa Expo Zibile pour Zil Pros ki'n fer lo Zil Eve, Baie Ste Anne Praslin. Rabbit. Rabbit and cow. Non, pa cow. Rabbit and pig. Cow. Bann poul frize, bann pti mouton, mouton, non? Wi, kabri. Epi mon'n war bann peacock ki mon pa ti deza war. Mon'n war enn mon fler lanfans. Sa lontan nou ti zwe, nou ti fer zourit avek. Ler nou dir, "Manman, al rod en zourit pour mwan." Nou desann, nou tir tou sa ki lo bor miray, ti pil en kantite lo bor miray kot mon granmanman. So nou graponn tou sa la, nou konmans bate, akoz lontan ti bat zourit avan nou bwi. So nou konmans bate parey nou fer avek zourit. So la mon'n zwenn li, mon'n nobou kapab ganny en pti plan, mon tre kontan, mon pe al plant li. Latmosfer la byen bomaten, dimoun pe vini plis, ou pe war bann dimoun pe vin rod plis fri, legim, lo kote lokal, lavyann, bann prodwi lokal, en pe plis. Ki ou war ki enteresan? Lot kote fri, legim, apre lot kote lavyann, laba lot kote mon war li pli enteresan. Me selman zour an zour dimoun pe pas partou dan tou stall pe gete ki pe ganny arive dan bann stall. Mon war tou keksoz i enteresan. Selman, sa ki vreman enteresan, besides sa varyete, it's the will. Dimoun pour vin ansanm pour fer aktivite, i vreman, vreman merveye. E osi, i montre pour dir Praslin i annan bokou prodiktivite. Bokou dimoun ki fer bann pti keksoz alamezon, ki vreman anmenn en valer azoute lo nou zil e pour nou kominote. Sa ki vreman, vreman enteresan. E ou war lazwa ozordi la, avek sa pep, it is really, really amazing. Senk artis in ganny rekonpanse avek ker. Seremoni pour rekonnet sa bann artis ti fer dan en pti seremoni ki ti fer kot Care House anvil. Sa aktivite pe koensid avek Lasemenn Enternasyonal kont Labi Sibstans. Selman trwa santer ki ti kolekte zot rekonpans. Lavi pour mwan i en trezor, lavi i presye. Ed mwan pour prezerv lavi. Lavi, sanson John Woods, i enn parmi sa kat lezot sanson ki Care in servi pandan zot aktivite pandan plizyer lannen. Pour montre lapresyasyon pour sa bann santer ki Valda Pool, pour son sanson Konbat pour zanfan lo zenou, Sanzman, Joey Pouponneau. Parey avek John Woods, sa de lezot santer ti osi sant zot sanson. Zanfan pa bliy mon lansennyman. Gard mon komannman dan ou leker. Zot ava fer ou viv pli lontan. E ou a reste touzour fidel. Dan en letan dan mon lavi, mon ti fini dezespere. Parski bokou danze ki mon pa sipoze. Fer en frekantasyon ki'n fer mon realize. Dezobeisans in anvayi mon lespri. Mon ti fer pese, pa'n fer Bondye plezir. Ganny akize dan keksoz ki pa'n zanmen dan mon panse. Me Bondye ti konnen sa letan ki pou arive. Malgre lavi pou kontinyen, mon'n reste for e fatige. E toultan lo mon zenou pe priye. Les Lanmour Refleri, sanson sante par Michel Danali, in osi ganny rekonnet. Se son fiy, Emmanuella Ali, ki ti aksepte son plak. Ekout Lavwa Bann Zanfan, i sanson Patrick Victor. Sa award li menm li, mon dir Bondye Papa mersi. Akoz san li, mon pa ti pou la, san li, mon pa ti pou fer sa ki pe arive ozordi. So, award i means a lot pour mwan, akoz i montre ki i annan dimoun ki apresye, e osi i pa zis pour mwan, me i en lenpak pour lasosyete osi. E eski ou pou kontinyen fer bann sanson ki pou fer lenpak sirtou lo lavi zenn? Of course, yes. Sa i mon bi, e sa i en keksoz ki mon pa pou zanmen arete. So, bezwen anmenn bann zenn kot zot konn Kreater e pran Kreater osi o serye. Akoz demen i annan lavi eternel ki vin avek. So sa i sa reward. Sa sanson se en sanson ki mon war i pli zoli ki mon'n fer. Akoz mon ti byen lavi. Wi, anndan mon asize, mon ekoute, anler ou dan bon, anler ou dan mal. Selman ler ou dan mal, ou pa dezespere. Ou dir, mon ava atak sa mal, ziska ler mon vin byen ankor. E sa award ozordi, i kwa pour? Pour bann fanmir, akoz mon kit la, lakaz, ou ta war mon deza ganny sa. Akoz sa laz ki mon'n arive, mon pa konnen si mon pou ariv plis lontan. Defwa 2 an, 1 an, defwa menm demen menm mon ale. Sa aktivite ti pas dan en latmosfer detant, kot bann zanfan ti resit poenm e sante. Bann zanfan sorti lekol Soud ti osi mim en sanson. Direkter Ker, Samantha Charlette, i dir ki sa aktivite se pour rekonnet e montre zot lapresyasyon anver sa bann artis. Pour sa lannen ki la, Ker pe komemor lasemenn kont prevansyon. So nou'n dir, annou fer li dan sa semenn kot nou rekonnet sa bann artis ki nou'n servi zot sanson, bann mesaz pozitiv, pour nou kapab travay, transmet sa mesaz prevansyon, rezilyans, ledikasyon avek nou bann zanfan ki nou travay avek dan lekol. So sa i rezon akoz ki ozordi nou la pe rekonnet sa bann artis pour sa bann zoli sanson ki zot in donn nou pour nou travay avek. Sa senk sanson i bann sanson ki nou'n servi li pli souvan. Sa bann mesaz, sa bann sanson ki nou kapab relate avek. So nou'n servi sa bann sanson ki la. Si nou'n servi sanson lezot artis, i en one-off, mon kapab dir, dan bann aktivite. Me selman sa senk sanson i bann sanson ki nou'n toultan servi. Par egzanp, Les Lanmour Refleri, i en tenm ki nou ti servi pour nou bann kanpanny pour lannen, konmsi pour en lannen. Ekout Lavwa Bann Zanfan i en lot ki nou ti servi dan sa bann letan. So nou'n al ver sa bann, akoz sa bann ki nou'n servi plis zot sanson. Ker in fer resorti ki zot pe organiz en seri aktivite. Mersi pour latansyon. Pas en tre bonn sware e osi en bon lazournen demen.